kikura atakira ekora ne kura ne ya mabwate bono kero bache bari che chinge bono bate banganya bagocha se police ingi batakira bakore ase buna kurwa si ground ende bachora barayi batiri guchikorera aso mwaka wa 2020 karibu sana. Asante. Na bono n'ubwato busubure bogo participation okwebwatani bene uko endera mutwaye ase chiemeroberia yechikura korumunego chaka ekara ko iguri bada ngaki registration yechikura lero genda no go confirm nga mane ninde registered no kwerigete kale genda yo confirm ngaki njekeli yango gose ikura ya Emambia na ende no mai no takeire ko genda o akekura ikina ende na kwana o akekura iyo ni jukumu yako nabona iga twatende ko kunga apati abantu yani barosire singe jawo taba ninjora ngi ojigoje ekero ko twali attitude ngamuneyo already gona likwa ira mone county ya roche nalikwa ire serikali yao ikoire muneta gete ikyaira turabeka kerengere likia munota gete ugamberu na omorembe na kwana ikinendo kingenjo ase 20p to maintain omorembe kerengaki na ende ntoreta chibura buru kera chingaki na chingaki chinyinge muna abantu baito ba boda that is why konyora muna bono reforms gete tete kole tu singenjo boda bagukagerunga no bagutumeka buke abanya siasa bamanya ngine kike ombekere ndanyore bwango ige kenge ingire bakole ngora bunantagete igo dito allow ebinto bunebyo yo kwengeche ase activities chinde kechi chechikura that's when twara omorembe naende ikiagera after chikura bugima bwitu wika bogenderere gogo ikato manye gonga inere mermo yaito muna bakichikura yeah nine principle ninkeke bisiyo lichiko iko lichiko liko guide chikuleje yo danga mukenya onde bwensi no bomunole no bomungina no bomolema no bomogotu exercise right yao ya kisiasa the only way ura exercise muna njito igono ena bangina baroko nyoranga nyumba muna wona campaign ga obo political choices yao igo koba ikiama kia onye gotete ko basimio eyuro yao onye gotete kogenda Kenya kwanza eyuro yao onye gotete uda iyo ni ejune right yao na bogo form e party yao na boko participate sa activities che party yao munere na ndo campaign o promote e party yao omuntu no bwato busubure bogo kora igo na egento kende ngelinga ali chikolinde nga to ensure 2/3 na nyine chi party echi there is lots esenge jotuma itenga bangina baito abande ntoli bwango kogenda ase chi siasa because to kana yoro ekemira keito na kara kinkeroi igongane no party area neli chikonga goikatoa mabagagete tu abangina goikatoa mabagagete tu abantu bamenyete no bolema because ndo bwati chinguru chisaine chirengene turagende kurwana na bagali kewanja so torwe amabaga munayo na ekeroto wake kura
ebe secret ballot secret elineria ngakine to akabikire mulolongo lakini yatega chenjera ine ndambe wachalia bakoro yo kwate ndambe igona basibye jigo chenjera bande katikabere kala bantu basu igonga ekero wake kura yao muna nakwana ne siri yao nayo kumanyanga na akeire grace era na chora igona yoteta gochia gosugumenga nimo wakere kura ntebe na violence de basikoba chinga kiche chikura na ende naboko candidate muna njebueka timbilonge tetu any party but na bomba to bosubole ntenene muna stella mboli chikura na ende ngake chikura iyo katiba nkongere obosiborobo igo sio lazima kila wakati imbe ase ekiamagete na code of conduct ndobwate ndo ko kunga elections act richi koria yechikura iyo kwane goroya ngakito we conduct during elections na a code of conduct ye bwate tabantu bonsipi ebe no mwaki ekura ebe no munya siasa ebe no uri muteneneli bwechikura ebe ne political party gori chikerio liko bagabani abantu abo bonsipi ondeta yoda keire abune kerenga kindiro konyora sometimes okobuna kwa machiko chinga kiche elections yagera omuntu kwenyora ase SMB yerichi aina rotakere ko manyanga machiko ki atakere chinga kiche elections na for example karon kwelika na wanda atsaidi nje ninye mayetenje stela lakini labda nimbwate ige bade kyanya lebo minto osirete ngenda na denyelike ekura uko rutumia false document aina bagoso asensemo ya chikura those are offenses na dedi chikomune lina loli ndwate a penalty ayo isukutoka wakole ngento muneki kuna penalty yake penalty kiyo chanyo a penalty it's ekero gotumia false document is over 1 million wakwe a fine 1 million fine singeto watumia 1 million was imprisonment term that will exceed 6 years. Isenge watumia false document chabande wa impersonate you ne penalty na for example na bora agenda okole multiple registration uteben ko register ndega iga tutu central na ndoge ndeno nyengo chi marani na ndo register bado hiyo ni makosa na abunare karo kubwatu nebwate etam ya 100,000 yenye ko bwate nabo waka na osoke gusosibwe ekwede lakini ngororanga technology yachinjire because yokosa buye kebandi kwate ungaye I know register tayari yeah lakini ndo bale bagocha bale ikukwanza so that is how okoba discovered nga kwe registered mara wedani mara limo na even technology nero people also interfere with technology wana ene karo chi kure chale ko barua system yale gochia ya hangi yas ya go kare mero na even 40 ikero go 40 na ara magoso nale ora kole chinga kichogo 40 abonda agenda alinye kole gosini di mama gosimo mutino tindiko iwa pretend gali kabisa false pretense ayuna makoso asensemo yechikura na ekero kora igo naro nebwate tamu yaye na nonye ni bali bago koli chikura the commission itself na obara atware fraud ibintu mune because maybe wanapendelea mtu fulani eyo inakuwa ni hatia na ekero go campaign nebwate limit yechibe somo data keire o campaign beyond which questioning how much money watu miete asi campaign chao kwa mole noye bako bolinga maybe someone na chetaka tumia even government resources hiyo ni hatia na weapon zote benga wono gosengo irande no na abasikali ni kole in position of power o ile abasikali na bao kwa security who are paid by the government ebionsipi those are election offenses tutakeire koligerelia so that tuamanyanga is this the right person to ko chikura gose the wrong person because omondo nyekari in position bonoiga acha ke ko misuse chi resources chiri chibona ta kwanya bana inji
na chia gutarira na chia mafuta na ara kubika chigali cha serikali ominyoka ekeramo na ni mocha kumaita mwe ndingi ara chikoka igo no kweboli na kumanya nga ningo the right person go gute the right person ekero wateba kabiri omwacho mutegereri no igota yo amuna kweresa wateba nga amangana clanism mwete na aramange sana bujite gusiga iga asimaja sinote banga ngo igeri more na mwete anga muiri yogo senini ne rororo nakimocho mwara kwanere ngani yo pattern so clanism I think you know political parties have a role that you play as a development na ide mbabu ate chinguru chinyinge sana ikiagera okonyora tukuirwa nomugoko twategera bono muna bono usiye bonyomba bwatonyarire nga goikatobagane nyomba bogetutu kerogogete injira nere tuepangire but intugero tokora civic education ndo dabana ki obo mobasi obo mogetutu obe omogirango twensi naba Kenya tole ikituta kere koligere lingelina omonto yenabwate the skills chiri necessary kora abantu omonto yenabwate integrity ekarago chikora abantu eto aise kubekwa test area chapter 6 ya constitution na stand ya test yeyo igonga ebine bitokoligere obonyomba bwato chandire usi ekine kitowote anga kamoranje gochibosio ni maite na botra bento chenchi bono iga bati gochibosio na boto gochenche ne generation inde gote egera tomanya nga we are looking at omonto ne kia collect on board tali nga nyomba kia rwete yara ligere usano mwanche motegere nga kolenge no bwatenda byo na bekerengeri kiao na boy gonte te boy go gwa kesime boy go na yo boli swali kuchia se omobisa uraya trust yasogo komenta kwa wase number 0704 102 with 07 85 102 kotagendete kwegeri igoro ya mangana yo bochori nga kita kiro bange nga kita kiro kore ndelio onyore nga gwachorira bagambe bari baracha gokonya chinga kichire mutungo cheto na tore tochagendera Steka mirongo tona isana biro mwancho motejinsa isudo chono mambia ono tinka kichigando chomo motegereri we gontete wa kuboli kwa wochi asemo bisawo re trust for kunga nere Stella Joke usoko meta kwa uguru wa mwancho motegereri kotogende tasama buri ando guseto kiwa ikira
Aha. Okay. Okay, sawa mbako tevi. Mbako tevi aswali. 070412120785 102 ne namba ya studio. Ngare kinga mo bisona kolika maswali narabu. Elieta ndiye batenga trust. Nadia emphasize mone njere Elieta ni mwana wa ya trust. Odirigeri sana zabori unga engaki ya BBI mwarengo totacha kila mumini wetowenda engaki ya BBI mwarengo nowhere lakini bono mwachinga ki yechikura because you are doing a civic education ngai mwari na wako boy bia mwana itanga ni teto kwananga igonde county coordinator ya Kisii County Nyamira County ni wate coordinator yaye ni civic educator cha Nyamira County. So amaswali Nyamira County yakwenda ligune county coordinator ya Nyamira. I hope igo lakini no netakiro mumanyina wanobisi abase gotoke kwana waragendo na waragendo ye manyeti because sema gozi Nyamira na Kisii gozi just near. Lakini rende engaki ya BBI amangana BBI na atwalete ibintu bire kotini getali clear what it is. So na ekere ngento getaraba clear gya chirenge nere document to gutumia na uraia trust rero na bego twara umuburukano nga document kitogo promote ane rero totari go promote. So that is why twatigete baga a process ya kotini RP. Once the document is out ya BBI to manyego come out igo engaki ya BBI na maenenga mtu aireta low profile kiagara mtu amanye tena which document ere valid to gutumia. Okay. Naro korokunga videlis ya koboli swaliga. Ase buna mangana uraia. Ero libono as youths ya kukuona kurujisa mo chidi cyabo basiasa korokunga mobondo. No akora bateba akurike message kuru. Bateba nga asense mi yebondo gamwa mwateba nga as youths na imoko babekera ino. How do you synthesize them as well? Ekarto sensitize all groups. Even our youth, even our antaba nene. Once they qualify, because youth in our Mbabuate right, you go take part elections. Na baronda even in governance generally you were even the ones. Our youth in Mbabuate a role ye yo. Na in fact Bobasi, you go at civic educator ibere. Mo akorokunga Joash. No are SMA yo. So you are also supposed konyora information so information na keromonto na for the youth na no any chiga si chekero korra uraia trust you apply. You are free to apply as a youth so long as you qualify na ndo otuare chinga kicho gotarase e community yao egero ba sensitize. Okay. Naro korokunga nyaboke era wo insomuchia ngaki ya covid ega stop. But for February nengendrete mpaka June chikura chiko era ngotwara tole sustained civic education uliere continuous yagendrete na the only reason era gere uraia trust yetenene onya bafadhili bali bako support ba keiri chibesa chiaye lori na bera atenene but all along na very consistent nero. Okay.
aperiga kuruinsa machia suneka erega ko boliga anye gatete obokonyi kurua ase uraia ase nsemo ya tote for example anye kare suneka ngayara abanyore suneka oriange na bosongo litanga na bokonyikera raisi kero bisiana no credit bank building next to Jubilee Insurance abuna okonyora litangani na ende onye ne obokonyi goro ya education ndobwate civic educator group Stella Sandim ori attached to Bonchari area lero woneta goikira abantu ba Bonchari with all the information so antonda etiko bate binaki mwato busibole ko ngakere mi demand for services just civic education for uraia unless ngotebi ngabona iga there is no funding lakini mtu akwa ngaki uzalendo na mtu akiwa mzalendo kuwe na pesa kusiwe na pesa atakuwa pale Engiya ya community yake okay ndo chinga wathira mange sana ndo chinga abantu bakwanira mono ndo chinga nalo ko lakini liange iskake kerari ko boringa na uranyo Kisi county yone bwata abantu igabuna chikategoria korekana ngabasai batezagiro guteka over na wale ko boli swali kabire yu there is a lot of generations barorekanira ro we have old and new generation one depending on the ground kiaunga kiora agenda na bora gindo tebenga eno endo tebya abantu ngaboni ganga esi ikira boniga mu basa kwa na mwakire mu basa kwa kira mugaka mono riyo muntu moke mwakire kura intuto ko kwana abe ode bwensi na bwateli baga yuko boli solonga sia kweresa go convince o man we want to ndiri ko teba ngaye tigo mugaka tigo ko sai but uamuzi ne wakire yes kwa magena magena namba ibere sawa mbiamono sana ngene ya kariyo nsamo cha mu machoga liborabu nsamo cha magena no gweta ko boli so ligi ya kangima 0704 102 0785 102 aseri sore uchi ase mo bisa Stella chogoro uraia trust kiombe ko somigora abantu igoro yali chiko igoro ya mangana chikurande asenchira bene kingima Stella maswali na manga boli ko kwenda umuntu nabate tawale just kure town iga nande kwa nyoro rusi nando chira aliko sinyisa mochia mara ndiko se wapi nungo cha mwara somia se I think kwa mubwata ngoja kwa somia bandeka birenga kiba ndaka bwene tako na kwa negoro ya multiple registration ko register na ndo ko register sande Engiya ineli koso aseri chiko but konganya transfer otebenga bono nya nalenga ngo transfer de kura yani nchwa kira sande iyo si makosa dabo konganya kere record ye ya indicate nga kwa transfer ite uti wa kira sande igo o transfer tari shida but kobeka more than one station ine shida na naiwo yoko boli goro ya ukogora abantu bachi waka chikura iyo of course really koso na the Elections Act inatebange amachiko eteti atenenere tekero omonto ebe nayo mwaki ekura ebe nayo monyene party ebe nayo tenenerete chikura ebe nayo okoraki political parties voters and the general community igo kero omonto lichikeri ndimo bwatete na abaningo igo onya kugotoka neli chikeli offense ne penalty ya yenero okay bono obo bwabo bisamu bwato machoge bora bwali we abo ba uraia Kisi county njeno nte tukutebanga bono iga to bwate Kenya bone lie kubwate Kenya sub county bono machoge bora
but bono tu I think egaro the initial recruitment ya kole tu yotumia chi constituency because we had 9 kitutu cha Chenot naro Bonchari ntobwate South Mugrango Muswati naro oyomo na ntobwate Nyaribali chache ntobwate Nyaribali Masaba ntobwate Ubasi dare 2 na ndara kwa South tuchache South ntobwate Muswati kurukezia Ibongia igo bona igana litu realize ringa gotumia constituency it was very very wide. There are places which need more people because some of the more comment any impact as area. What are little chakire? Commenta. Kuta commenta. At least in our muna process you correct route nege nderete. Aseba back what no status ya na abe getenga. You go what passion ye committee ya go my constitution you can apply. Okay, 0704 102 0785 102 ene namba ya ne studio. Hello. Okay, na ora sense me you gona manyetenga ngakia kobanga. Hello. No, wa kira buya. Yes, ina director Munyanja. Lakini bono na nyore pe pura ya ne tabete pura atina ne wa kere de tu kiana esta se de tu ne pura kunya more bono da tina ne wa kerari ke vise ro wa tinga kere kyo bono ngata ta koira na se to asia rengo asi ta teire ko be kanyora ngana ne ko ini ku ro te ti ni ke ko kandi yo mo gandi yo adi kere di ruwe kumana ko transfer ya pure ya chete ti ba tinga kira chete go ni da ko te nduna taramba te kila kere ya mare ne onda ni ti ya cheto kina kina ta ka merende pro to ko pingo wa ti ade ni na ti ko nyoro mo gandi yeji. Okay, sawa sawa mjomona sana uya kulinsa mu chamo socho ndo chinga chinsa ne chikonya kumyoka sana mu bisaji nseme chiga otonya kusuka motu asa maswali asobwango narubuli ali swali ga abuli nga ekero muntu akonyora akugura abantu jinsa mu kino guteamini once before tarande licho mwana no guteamini because na bako anda uko na abantu babo bekenyoro gusinjiri kuizana oire you fraud you corruption ekine ento getata keiri ekiaera muntu onde bwensi